tatou tapua i atu i le atua. Awane ino se tasi lo tau le lea. A ia fai o e mawha o i e whatua tua. I le upu ma le ambio, ma le alofa, ma le lotu. Ma le whatua tua, ma le ambio mama. Tatou talo mo le anganga paia. Le atua paia e lo matou tama o le whaavavau. Ua tala leo malie lo walofa ma lo uanga le lei. A ua whai lava la ua fio ma mea matou te no nofo ai le atupulanga ma le atupulanga. Ona o lo walofa silisili ese ma lo wha maun. O le ala fo i lea o matou whala talata atua i le ava ma le mi ngao e tatau ai. A fio mai e ala i lo lava nganga pa ia. Ina ia ngane ai so matou whatau waa ma le le ato atoa. Ina ia o matou whai ai le nei tapua inga i le anganga ma le wha maoni lava. A ia i uai mea umai le vi inga o lo suafa. O no Yesu ke riso lo matou wali whaola uala tuai la matou tatalo. Amen. O le whaitawina o le fionga pa ia le atua. O whaonga ina le, tusia le lotu au tau mawhai o le nei fo i a sa. Aso lua sulu ono i Januari. Tusi whaitau, maua lea i le, mua Timoteo, no na mta upo e wha, au whaitau ina le fwai upo mua, sun martasi, whangata mai le fwai upo sun mareono. Mua Timoteo, no na mta upo e wha, whaitau ina mai le fwai upo sun martasi, whangata mai le sun mareono. Whafonga maia, o fionga pa ia lo tatou watua. Ia e matua whai atu nā mea, mai e ao atuai. Awane ino se tasi lo tau le lea. A ia whai o e mawha o i e ua whatua tua. I le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le lotu. Ma le whatua tua, ma le amio mama. Ia e whaasanga i le whaitau watu o tusipa ia, ma le apo i atu. Ma le awa o atu, se ia o uadu atu. O wane i e whaatale le i le mea alofa na tu ina atu i ate oe i le valo anga, ma le whaai e atu o lima o toe ina. Ia e mawhau i a mea. Ia e wha masani ai, ina ia i loa ai e tangata umalo walu i luma. Ia oe lava, i ate oe, malau e ao atu. Ia e tu maupea i ai. A wā, e whaile nā mea. E whaola i nai oe atoa mai e o whaalongolongo i ate oe. Whamanuia mai le tua i lo tātou whaitau ma whaalongolongo i nisi o ana fionga pa ia. Ma ia tu mau atu pea i ate ia lo na lava vi inga. Nei maso uma. E o i le whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le nganga sa. Amen. Nā mo le matua mai le tusi o le tātou autau mawhai, nei fo i masina o whaonga ina le asa le nei, sa lua sun ma le ono i Januari. Ma wai fo i nai mawhau whaunga, i tā upu fo i o nei asa. Ia wā fo i se whasoa wha le nganga mo tātou watunu i le nei tai au. O whaonga ina le fo i upu sun ma le lua o le mua Timoteo lo nam tā upu e wha e wha pea. Awane ino se tasi lo tau le lea. Na ia whai oe mawha o i e wha tua i le upu ma le amio. Ma le alofa ma le lotu. Ma le wha uta ma le amio mama. O le manatu autu, o le manatu wha mamafa, wha pea. Ia vea oe mamori pupula i a keriso i lo o langa talavou. Be the light for Christ in your youth. E whawaenga o lo vai iai le nei matua. Vaenga mua. Ia whaunga te tau le taimi au e talavou. O le asa whapitone nei mo tupulanga talavou i le whaitaunga o le kalena le kalesia. Mai ei le langona
O lo momoli mai ai se fe au tāua mo tupulanga talavou. Ina ia wha manatu ma wha iloa mai ai tātou. E ei fo i le sao ma le matafa i o tupulanga talavou le atina ina o le kalesi. A whai o toi tō manatu i tausanga wha tapula o tangata. E lawe vea i tupulanga talavou i lalo tu la fono wha vau malo. O le tamba ma le teine talavou. E a mata mai sifunu ma le lima i le lua sifunu ma le whātausanga. Lona winga e le tele se vai tausanga ia. Pe tai a whai tātou te tuu i le olanga wha Samoa, ma le olanga tautua o le tama ma le teine talavou. E a mata mai lava i le sifunu ma le lima tausanga se i o ina matua. Pe lata lava i le wha se furu tausanga pe sili atu. E whai lava le tautua. E ui a ina whai a wā mano fotani. E tautua lava. Se i vanga nā ua wha e iai sua whamatai. O na whato a muta leo le tautua whatau le lea. Wao leo le a se atu le sau wha inga matai ma whale tua matausi. Nona winga. I to tonu lava o sau wha inga nu uma fio anga wha pēr fo i le kalesia. O le autala vau. O le maa losi lea e wha moe moe iai mea O i lātou e whaia whe au matiute wha atonu atu e mātua. O i lātou e tautua ina le mauta o matai. O i lātou fo i e vae ma lima iai le kālesia i to tonu ma fafo le ngā luenga. I le toi ma whai le toi ina ma le lo matua. O na wha atino ngā luenga e whai le autala vau. Wafo i wa umalo lātou taimi. Sa tautua i fo i lātou o ni tama ma ni teine talavou. Le ua se ei mai e whai mataitai mataiulu i le ainga i le nuu le kalesia. Au le ua soli muri vai a lātou whanau. Le ua ola matutupu mai. Le winga leo le manatu wha mamafa. Ia wha au ngā tatau lo taimi au e talavou. E wha au ngā i lo ola mo le atua malana tala le lei. Wai nei se isi taimi. A whai e o mai le soifua matua. Ua mawai atu fo i lo malosi lo na winga o le taimi o le talavou. O le taimi le nā ua au mai e le atua. E wha atino ai lo wola tautua mo le ainga, le nuu, le malo ma le kalesia. Vaenga e lua. Ia a vea lo whatuatua e o lai nisi tupulanga. O lo whataa ua pea tupulanga talavou. Le asusā le nei. O Timoteo, sulu ono on tausanga, na vea ai o ia malon tina on tangata ke usiano, i na uasi atu i ei Paulo lo lātou a inga i lusa. E maa losi tele le sota inga i le vau Paulo ma le tama o Timoteo. Pei fo i ona ia tā ua ai Timoteo se atali i whale nganga i ātei. Pe tai o le isi le malusi anga o le ola whātua tua o Timoteo. Mafua mai le wha malosi au al tinao lon tinao loi. Mai se foi o lona tinao e unike. Le winga leo le tusia le apostolo ia Timoteo au iai Makedonia. Ina ia nofo pea Timoteo i Efeso. Se i wha i loa atu i tangata. Le anga ua mata o na iai a oa onga sese. Oa onga ua ese mai. I le a onga sa ta lai e Paulo i Efeso. Le ua mata o na wha sese ina i tangata kerisiano. Wa o tali tonu i tala tuu. Tala na mua, tala i ngafa, ma ua mawai atu. Au wala ia wa ave i aile wha mamafa. Ma ua matua ngalo a, le mata au pusili o le lofa le whaatua o ia o le atua. Ina ia ola ma muli e tangata i le tala lelei. Le winga leo le ngā luenga a Timoteo, na matua whao ngā ina ilo na o langa talavou. Ina ia maualo na loto tele ma le whaatua tua. Wha i loa atu ai le fina ngalo le tua i tangata Efeso. Wa tō tele whai a onga, wa o mta upu se. Wa tō sina fo iai, o si tau langa mati a kono. Peitai, o le ti ngā le talavou male. La i titi o le nei tangata o Timoteo, aina matua sulu ai mea alofa le atua. Na ia whao ngā ina ai le nei talavou. A walo na fina ngalo i Efeso. O le upumoni. O se tasi le nei o talavou tau ua i le tusipai.
vai to tele I latou na toe liliu I le atua ona o le ola fa'atuatua o Timoteo vai ngai tolu a o le tama ma le teine e tusa ma le finagalo o Keriso o loo atagia foi le fesootaʻiga a le apostolo Paulo ma lona atalii fa'aleagaga o Timoteo e tāua foi I tatou tiute e fa'amatua a'o le tama ma le teine e tusa ma le finagalo o le atua o loo atagia I le tala sa tele se sao tina matua o loi ma le tina o Timoteo e uniki I le olaga fa'aleagaga e ese mai le fesoasoani fa'aapostolo on tuuina atu e pau a o le mea moni lava na matua fa'atāua I lenei tamatalawou le a'oga ua tuuina atu iā te ia e ona matua ae a le apostolo ua o loo molimau a le tusi 2 tausaga o Timoteo na malaga ai ma Paulo ma Sila I le malaga fa'amisionare lona lua a le apostolo I Asia I titi sa auna ai pea Timoteo ia Paulo I le isi 16 tausaga le talaina o le tala lelei mulimuli ane le ua tuuina atu e Paulo le kalesia I Efeso I lalo le taʻitaʻiga a lenei faifeʻau talavou o Timoteo ma o se auala na matua tele sesao lenei tagata I le fofoina o le tele o fa'afitau sa ali ai mai I le kalesia I Efeso amuia foi lenei tamatalawou o Timoteo ua tele lona sao I le galuega a le atua ua sa ia te alia lelei le aʻoaʻoina o ia e ona matua mai se lona tamā fa'aleagaga le apostolo o Paulo o se lē sona fo'i lea mo tupulaga talavou afai e te tumau ma usita'i le aʻoaʻoga iā Iesu Keriso ua tuuina atu e matua fa'apea o tatou faifeʻau ma tagata matutua ma o tatou faiaʻo o le a le vale lava fa'amanuiaga mo le tama ma le teine ua ola ma tumau iā Keriso lona olaga ma le vaega mulimuli tumau I le fa'atuatua amio mamā ae fa'asilisili I le alofa le isi le vaega o le mata'u silisili na matua atoa I ai le malosi na matua tu'u atoa I ai le ola o Timoteo I lana tala'iga I Efeso pe ia ona ia au mai ai le foi upu ua fai ma matua mua Timoteo fai upu e 10 aua ne ino se tasi I lou tauleʻeleʻa ia ia fai oe ma fa'aoa'o I e fa'atuatua I le upu ma le amio ma le alofa ma le loto ma le fa'atuatua ma le amio mamā e tusi le a Timoteo muamua o loo fa'atauaina ai e le apostolo le tulaga o a'afiaga o tagata kerisiano ona o aʻoaʻoga fou po aʻoaʻoga sesē ma ua matautia le ogaoga ua i'u lava I tausina I ai tagata Efeso le ala fo'i lea na matualagona ai le fa'anoanoa ona o le tulaga ua iai osi taulaga ma tiakona pei se'i ua galo ia I latou le tala lelei a ua mulimuli I aʻoaʻoga sesē ia le uiga la lea o le tusi fa'amafanafana a Paulo iā Timoteo tutumau I le aʻoaʻoga e pei ona talaina atu ma ia fa'amalosi'au I le au kerisiano ia aua lava aua ne'i talitonu ma mulimuli nei aʻoaʻoga sesē ia ua amata ona aʻoaʻoina tonu o Efeso o loo atagia foi le tusi e Paulo lo iai nisi o ta'iala tāua le gata mo Timoteo mo I tatou lenei vaitau ua tatou va'aia le tele o tala'iga tele mafaufauga tele talitonuga ua fesou ai I luga upega tafa'ilagi ma mafaufauga o tagata peita'i lea ua toe fa'amanatu mai le tusi o le apostolo I lona atali'i o Timoteo tumau I le ola fa'atuatua tumau I le amio mamā a ia fa'asilisili I le alofa le o loo matua fa'ailoa e Paulo iā Timoteo ina ia fa'atino ma le lotu tele ma le fa'amaoni ma le fa'atuatua ma ia fa'ailoa pea le alofa silisili ese o le atua e ala I le sa tauro manu malo o Iesu Keriso tupulaga talavou o Samoa fa'apea lo tatou atunu'u I lenei taeao
o se feʻau lea mo i tatou. E tāua lo tatou sao. O outou o tupulaga tolowou e atinaina nuu. E atinaina aiga. Le mālō faapea le ekalesia. O outou o le malosi o le nuu e tua i ai le pulega alii ma faipule. O outou o whanau e whaalangolago i ai matua. Wa se manuia o ai. O outou foi. Wa iai le ata mai ma le poto au ina. E ati na e ai le malo. E ala i le tautua i mata ngā luenga. Whala potonga. Ma so se vaenga o ati na e ole ole. Ai ai si ala manuia mo lo tātou waturu. O outou foi. E whaalango i ai le ngā luenga ma le tala le leia le atua. Wa lo outou, ya te outou. Le malosi ma le angava. Ai mai se o tā leni mai le tua. Pei o na whao ngai nai foi. Le o langa tala vou o le tama o Timoteo. Tā lai ai le fina ngalo le tua inu esi. Le o inga lea o le manatu au tū. O le tusi al au tau mawhai le nei foi asu sa. Ia vea o e mamori pupula ia ke riso. I lo o langa tala vou. Be the light for Christ in your youth. Ia whamanuia mai le tua. Tupulanga tala vou o Samoa. Whamanuia fo i le tua i si o tatou waturu. Tai whaale malo. Tai whaale kalisia. Pea fo i tai i nuu mai. Ia manuia tapua inga masauninga o le nei yaso sapati. Ona o Yesu. Amen. O le a tatou pepese atu. I le vi inga ua saunia. Safi
tātou tāsanga, talo e whaafitai, whātou e senga ma moli nisi o tātou, la o i le atua, ma le talo whaamanuia. Tātou wifo ma talo i le atua. Le atua pa iai o le ona le malo si malava. O le atua o le poto, o le atua o le malama o lanu mangangana. O e lava na fofoina mea uma i le amatanga. Le o mai lava i le nei tai ao lo mauli mauina pea le matanga o fia o mea umana e whaia i lo poto. Ma lo mata i sau sili esi. Whaftai lo ulofa. Wao lea ua whaatau nuina le tāpua i ngā lo watu nu i lunga o le e whakasa TV. O whai mauala mātou te tāpua i mavivi i whaatasi atuai i la ua fio. E sula ina lo ua lofa ma lo uanga lelei. Wa ua tau manuia la masinga ma wha moe moenga o lo watu nu. Whaftai o lo manuia lo watu nu atoa. Mata mai ona tai wha ale malo. Tai wha e ka le sia. Ai ata i tai o nuu mai. Whawhetai i le sao lau au whai ngā luenga tutofi o le tala le lei so se whata whai taulanga. O i la tau o lo whita i tunga i le tau a suina o le ipu vai o le ola i le ao ma le po. Ina ia whai numia pēr lau whanau whātua i tau mawha whalenga. Whawhetai nei atu nuu a mātou wola manonofo ai. O lona sio manga māta ngofie ma lanu lau ava. Pua ina mai ai le ea mama o tau mafa ese i le lau whanua ma le sani. Ai mai se o puna o sua vai o mātou whao ngā ina i aso taitasi. Whaftai ia ua fionga pa ia ua whaitau ina. Whailava lea masulu i o mātou vai ma le malama i o mātou wat. Mai se fo i o le whiau wha mawhana whana i le neitae au. Mo mātou tūpulanga talavou. Au wā o mātou o tūpulanga. O i lātou ia lātou te whaatino ina lo fina ngalo. E ala i tiu te mawhaiva i tono a inga, nuu le malo ma le e kālesi. Whawhetai i lo wanganga pa ia mana mea lofa. Tupu ai pēr lo mātou o nsai o le whapare o le alofa ma le anga malu. Mātou te le losi vale ai foi, i le tele o tu ina naunga i ne ila lolanga. Tai whaiva ma tiu te. Whaftai i whaiva matiu te o tai o le malo a inga nuu ma le kālesia. Tā whatolu lea, lo tapena i nai le whaatau tonga o pūlenga le lei ma le ami o tō. Ina i o ngatasi ma le whaavai o lo watunu. Mai se o lo fina ngalo i a manuia sa moa mātaea. A o le whaftai whaasili sili lava. Tōngi o la leana saunia e ke riso lo walapeli. O le atoanga o lo lava lo fatu noa. Ina ia tongi o la ina mato uang sala. Ia i lau o fio pea le vi inga le mamalo le matango o fie ma le pule au au. Nei maso e o i le whaavavau. Le atu alo whai, wamangalo le ifonga alo watunu umalau ka le si. Wavelo mato tu ina nau mawai wa inga whale tangata. Vai ai la mātou mōri mau e au na ia te oe malong malo. O mātou o la vai ma whapai e. Tupu ai le o la whaaforinga. Aina nao mātou loto e tumu i le wha māua lunga ma le leo sita i la ufi. Mātou vai māua lalo i nai tangata vai ma le le tāua loa. Au i lātou tonu ia wa e whetalai a mātou wanga le lei mālo lofa ia. Whamangalo lo mātou whapai e ma le whaatūtū ngatā. E whaatino lo fina ngaro. Wā vea isi tiu te mawhaiva. Ua whai maa wala e whaititi ai lo mātou fia muri i la ufi. Whamangalo fo i lo mātou whai o whaamatalanga ma whai unga. Wā whai nai le sa lo tonga ma le ai a tatau o isi uso a tangata. Talu lo mātou nau i le pule o le tamau a inga ma mamalu wha le lalolangi. Le tamai, le ala leo la mātou whātou e sanga. A wai pei lava i mātou o se mea e tatia i malai lau sila whanga pa ia. Talo i le toto pa i o lo walo pe leo Yesu ke riso. Sau ina i mātou, na ia mamanga loa i mātou i o ruma. Le tua lo mātou tamā, te le lava whita ma whainga tā. No whea ngai pēr ma lo mātou o. Mai se fo i o mātou fuafuanga whaata atitia.
wa se manuia mo ainga le nuu le malo faapea lau ekalesi famanuia le nofo ekalesia ese totonu o lou atinu iai lou uaga lelei le aufaigaluega totofi so o se tovine loo galulue ai ma le punou aʻi wa le talaʻina o lou finagaga ia faauina pea la latou upu tofasi le taua faaleagaga telenia gaga e faaolaina mo oe ma lou malo faamanuia si o matou atunuu o Samoa amata mai le ao mamalu o le malo ma lana masiofo fioga i sui ao faapea o latou faletu faamanuia le tamaʻitaʻi palemia ma le kapeneta sui mamalu uma o le fono usu a Samoa ia maua pea la latou tofā faale atua ina ia taʻitaʻina ai lou atunuu wa se manuia mo ou tagata talosia faapitoa lenei vaitau ona o feeseeseiga i le vao taʻitaʻi ma vaega faaupu fai ia vave mai se aso ma se taimi e maua ai se fofō ma ia maua le nofo fealofani ma le galulue faatasi o ou taʻitaʻi ma ia taʻitaʻina pea la latou tofā i le mana o lou agaga paia e manuia ai le folauga a Samoa i lenei tausaga tamanuia foʻi matagaluega a le malo pisinisi ma faala potopotoga tumaoti o loo tuuina atu ai auaunaga ese mo le atunuu lautele tamanuia foʻi malo faala potoga faavao malo loo aga lelei ma alolofa mai e ala i fesoasoani tauseleni ma isi mea alofa ese o loo atinaʻe ai Samoa puipui foʻi Samoa mai faalavelave matuiā o taufotuaʻi mai na ia maua pea lo matou ola tapenapena e faatino ai auala mo le ola saoga lemu ina ia gafatia lo matou tali atu i suiga ogaoga o le tau ma faalavelave matuiā faamanuia le pulega mamalu ia alii ma faipule ia fioaga taʻitasi mai tumālo taʻitasi na ia atinaʻeina fioaga i le pule faamaoni e faavae i le alofa ma le amiotonu fagia foʻi lenei vaitau a amataga o feʻau ma galuega i lenei tausaga foʻi tapenaina lo matou ola mo faamoemoega lelei a o matou folau atu i lenei tausaga le atua lo matou tamā o a matou tataloia aia tumau mai o matou luga ma luga o lau fanau ma lava i Samoa nei faapea lau fanau faatuatua uma i le lalolagi atoa le manuia ma le filemu o lauafio o le atua lo matou tamā le alofa sisili ese o Iesu Keriso lo matou alii a o lo matou faola faapea le mafutaga lemo tusia ma lau lava afio o agaga paia nei maso uma e o'o i le faavavau lava amen